Шупашкар, вунпӗрмӗш шкулта. Эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Петӗр Хусанкай Эп чӑваш ачи. Эп чӑваш ачи. Саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать-и аслӑ Атӑл, каш-кашлать-и сӗм вӑрман. Савнӑ ҫерем шывӑм ман вӑл, сас парать меня валтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫӳллӗ те, паха та, тек лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫу. Эп чӑваш ачи, саватӑп чевел-чевел чӗлхене. Юратап юрра, сӑвва та, купӑса та кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах.